Merhaba, Patise Veteriner Kliniğinden veteriner hekim Gizem ben. Bugün size yine kendi kedimi getirdim. Clara ile tanıştırayım. Yaklaşık 5 ay önce sahiplendim. Bir ay geldiğinde 20-25 günlüktü. Sütle besledik. Sonunda bırakamadım tabii. Şimdi Clara dişi bir kedi. Dişi kedilerde kısırlaştırmayı göstereceğiz. Erken kısırlaştırmanın önemini vurgulayacağız. Hormonlar daha vücuda girmeden kısırlaştırmak çok daha güvenli. Dişleri tamamen çıktı. Size onu göstereyim. Bakın bütün kalıcı dişleri çıkmış durumda. Beyaz beyaz görünüyor. Dolayısıyla tam 6 aylık Clara. Bugün ilk önce stressiz kedi tutuşu nasıl onu göstereceğiz. Size onu anlatmak istiyoruz. İsterseniz başlayalım. Değil mi Clara? Şimdi Clara ile beraber bugün sevgili meslektaşım Canan'la beraber stressiz kanalma yöntemini göstereceğiz. Şimdi kendisi geliyor. Bakalım ne yapacağız, yapabilecek miyiz? Clara, bir battaniyemiz. önemli olan sakinleştirmek için böyle kelimeler söylemek, sevmek. Bunlar da çok önemli. Değil mi? Aşkım gel bakalım. Bu şekilde kavuruyoruz. İyicene yumuşak bir altlık da olacak altında. Kedi kaymasın. Tamamıyla arka ayaklarını sardı. Hangi el istersiniz? Fark etmiyor. Şimdi elini uzatacak bana. Kedinin önemli olan burada Aferin. yumuşak bir şekilde tutulması. Hiçbir zaman kediler zaten kan alımından hoşlanmıyor. Bizim amacımız onları biraz daha az stressiz bir şekilde kanlarını almak. Tabii ki de stresli bir durum bu. Evet, şimdi kolunu uzatıyor. Tekrardan bir sardık. Bu hiç dediğimiz gibi kolay bir yöntem değil, biliyorum. Kedi için böyle. Tamam aşkım. Burayı tıraş ediyoruz çünkü damar yolunu görmemiz gerekiyor. Alkolle güzelce siliyoruz. Şöyle yanlışım tutuyor. Tüpü alıyoruz yanımıza. Tamam aşkım. Tamam. Kapağını açıyoruz. Tamam. Tamam. Tamam aşkım. İşte bu kadar. Biraz masaj yapabiliriz buraya. İki kişi biraz zor oluyor. Bu yöntem yine içlerinde en güvenli yöntem. Havluyla sarma yöntemi diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Tüpümüz yeterince doldu. Tamam bitti aşkım. Bitti. Bitti aşkım. Tamam aşkım. Tamam. Evet, bu tabii ne kadar uzarsa işlem o kadar kedi için stresli oluyor. Seri bir Tamam şekilde aşkım. yapmaya çalışıyorum. İşte bitti. Tamam. Tamam. Hadi bakalım sakladık seni. Şimdi Clara ile beraber kanını koyacağız makinamıza. Bu da bir aşama. Kaydını giriyoruz. Analiz. İlk girişi olacak Clara'nın. Daha önce bakmak diye biliyorum. Babasının soyadını yazalım. Alınmasın. 6 aylık. Bakalım.
Clara. Normalde hastalarımızı bu şekilde hemogram alırken koymuyoruz tabii ki omzumuza. Bu biraz öncelikli bir kedi. Clara burada büyüdüğü için çok korkmuyor.